Sardawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! De iqnan khoerjeq tiqkawv lof-aer guiqlanq dawq, Heqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv ir-euq garkawv arlawq, พระกิตติคุณประกาศไปถึงกรีก arlawq. De khoerjeq Hellenist, Hellen laer aer gar, aqkaq nar Heqlaqsar laer aer nga arlawq. Greek arlawq, maqngeur nar yawqdawq yawq-aq arlawq. Teumirnae, heu-aq ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae 34-anr keuvni mae arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 maqjeq laer aer-a laer, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า arlawq. Teumirnae jawrnan ngae nan mardir-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer jawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq yawqjeq yawqpar jav law hawr khawf ni-eu arlawq taq-awr nae วันของพระเจ้า อยู่ในบ้านของพระเจ้าในวันอาทิตย์เนาะ Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aqjeq laer aer-a, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De, Miqyaer-euq dawq-anr aqdui nuima laqkhaq caer-awr nuima zifduq noeqtmq duq huiq-eu lof-aer nuijeq maqpar jav mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq siqnya-awr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awq uqshoe, nawq-eu dawq laer car maqlawr arlawq de, par car tawq-ir, nawq-eu dawq nawq-eu gharduq aqjeq jeq pyeufluf la arlawq. Miqyaer-euq dawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq baoq aryaq byan-eu dawq pyeuf-eu mae. Maqngeur nar, mirtsaqzaq nuijeq-anr dawqpae taq-a. Puq haw mawr haw-euq jeq-anr, dzawr sawr-euq jeq-anr, hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr, heudeuq maqmuiq-eu laer khawf maqngeur-eu law hawr khawf aqjeq laer byan mae laq? Maqbyan-a. De, puq haw mawr haw khawf tiq ghaq tiqjeq, dzawr sawr-eu khawf tiq ghaq tiqjeq, nar zanrtaq khoftaq khawf tiq ghaq tiqjeq. Ngar mirnan kaq-euq narhaq-euq lafbui mirkhanq-anr tsawrhaq cuiv-ir duidui luf nga jeq. Iqnan India mirkhanq lafbui mirkhanq taf-aer tsawrhaq myaq dzaeqdzaeq nga jeq. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae lafbui tsawrhaq aqmiq sawr yozaq de tiq gu de, zaq tiq ghaq taf maqbi jawr-a. Aerkhawf zaq cuiv-ir luf mirnae nymrpov-aq, khoer tiq ghaq taef maqngeur, armyav ghaq jawr mawf nar jawr, ghawqmya ghaq jawrle-awq laer ghaq parbi nga laer aer nga. Teumirnae aqyawfmaf-euq zanr arhu tiqjeq nymq tiqjeq laer parlar. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq tuvlof-aer parlar-eu baw mae laq? Maqbaw-a de. Yawqgar navluf yawqjawr navluf Miqyaer dawq aertaq-a. Uqmir nanrma bala byov-ir khawf, sanqbof bofzaq tiq bof taef-aer khawf maqbyov-ir-a laer aertaq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq aqdui dawqpae taq-awr nae dzawgeuf-eu tsaq mae de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr noeqpoeq-awq. Iqnan mar ngar dzaeq khoerjeq Miqyaer-euq dawq-anr noeqpoeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae yagui mawr mae. Ghaqkhaer deuvma 17 teu-aq, บทที่ชอบที่สุด ทุกบทก็คือบทที่ชอบที่สุด Ghaqkhaer sanqbof-aq, ghaq zalar paq-aer geu gar nae-aq arlawq. Mirnae ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 khawf ngeur mae arlawq. Yaerbof arlawq, yaerbof aernar Miqyaer-euq sanqbof teu dawqtawvluf armyav pur laer, 60 pur yawoer, 39 pur yawshuif, 27 pur, deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv, bof-eu tsawrhaq 40 ghaq, bof-eu aryamq ardanq bae gar nae arsaq saq-eu 1600 khof arlawq. Nar iqnan-aq ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 mirnae, ghaqkhaer sanqbof teu Lurkaf nae bof nga. AD 63 khof-anr Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq 30 khof aerghaq byan ngae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur 33 khof-anr bi tafsaef-awr ghofdav ler-euq 30 khof aerghaq byanlar ngae bof-eu sanqbof nga arlawq. Nar ghaqkhaer sanqbof teu deuvma 28 deuv, deuvzaq tiq tanr taf shif deuv anr-a arlawq. Nar tiq tanr taf shif deuv anr gar, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 heu-aq, ghaqkhaer sanqbof-eu mawrkawr nga. Deuvzaq uqdzan deuv arlawq. Haeq ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqmeq. Teumirnae, ghaqkhaer sanqbof heu-aq, deuvma 1 deuvzaq 8 teu mawrkawr kawr nae ghaqkhaer sanqbof-eu mawrkawr mawrlar. Ghaqkhaer sanqbof-eu mawrkawr aqjeq nga aernar, sarkir kamq-awq. Sarkir kamq khoer aqgar ya kamq la aernar, deuvma 1-anr nae 6-anr keuvni-aq, Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer, deuvma 7-anr nae 12-anr keuvni-aq, Yurdav mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq doeni. Nar deuvma 1-anr nae 12-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv nae Miqyaer-euq gar mr-euq garkawv boftaq de. Teumirnae nawmaf siqnya ma laf? Ghaqkhaer sanqbof-eu พระเอก aqsur ghaq laer, Pawrluv-a laq? Beqtuvluv-a laq? Laeqjir mae. Yawshawr saflar พระเอก. Aerkhawf ni-eu aerma, yawshawr saflar nae bizmq dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq nar, deuvma 1-anr nae 12-anr keuvni nar, Beqtuvluv nar, deuvma 13-anr nae 28-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv yawshawr saflar nae bizmq-eu gar dur-a. Teumirnae nawr mr-ir gar khawf aqli aryo, arlawq, yawshawr saflar nae bizmq-eu mirnae nawr khawf bizmq lawq de. Guiqlanq dawq maeqnaeq-ir-awq, arlawq. Deuvma 13 nae 14-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv mirtsaq naqliq gar mr-ir-eu laer dov-ir-euq yawbae dov, arlawq. Nar, maeq-ir nar janlar-eu tsawrhaq, aqcawq tsawrjeuq Yurdav tsawrhaq maqngeur lawq. Aqcawq tsawrhaq janlar ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq lof-aer, Yurdav tsawrhaq zanr kharjanr lof-aer yajanr-a laq? Yawjeq maqjeq bawkhov maeqdzaq, bawkhov maeqdzaq jir yayaeq-a laq? Hawr-eu aqjir jir maqya dzaq-a laq? Nar jawrnan tawq-eu jir-eu, วันเสาร์ ngae nan de jawrnan maqngeur, วันเสาร์ ngae nan ya tawq la laq? Zanr taq khof taq tser jeq yar jeq. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer nae yawshuif shuif-aer panmaeq-eu jeq, arlawq, Miqyaer aqjox-aer geufmawf nga laer maeqbawq bawq-awr nae bawqtsaq mae, arlawq. Khoernar, hae, ghaqkhaer Pawrluv, arlawq, ghaqkhaer deuvma 16-anr nae 18-anr keuvni-aq, mirtsaq naqliq gar mr-ir-eu laer can-eu nyiq dov tiqdov dzeurlaf ngae pov-aq, deuvma 16, arlawq, Pirlirpiv-anr guiqlanq dawqmaeq-awr nae yadaq-anr kur binyaef-awr, aqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu baoq, Miqyaer-euq guiqlanq shar-eu baoq yamawr mae. Aqjeq-aq, jaceuq uqcif saerghanr lanr cae Miqyaer-anr jaceuq luf ngae aqjeq laer kuv-euq larghov panlar jir-awr, shmrcav galaev jir-awr nae, arlawq, caev laer ghae maqcaev-a, arlawq. Khoerlof pyeuflar-aq, Pawrluv-anr bibuq-ir ni navmaqtser-aq, kuv-euq aqyuif ghaq hawr-eu aqyawf paeqzaq bibuq-ir ni, aqyawf paeqzaq bijan larni Miqyaer gar mr-euq mae, arlawq. Deuvma 19-anr nae 21-anr keuvni-aq, mirtsaq naqliq, arlawq, smq dov tiqdov gar mr-ir-euq garkawv, nar 22-anr nae 23 keuvni-aq, Yeqlursaqlaeq-anr yarkhaq ja-euq garkawv. Khoertav nar 24-anr nae 26-anr keuvni-aq, Iqmalavshav Gaersaqlir-anr meuq-anr yarkhaq ja-euq garkawv. Khoertav nar 27-anr nae 28-anr keuvni-aq, Lormav meuq-anr lawqtsuif-ir oe-awr nae garkawv ghawqmya jeq dovlar, arlawq, heugar nae dzawgeuf-eu ghawqmya jeq anr-a, arlawq. Hae, heujawr-anr dzawgeuf-eu jeq-anr maqur ler minav-aer dzeurlaf ngaejawr, ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 1-anr nae 40-anr keuvni, aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-euq lafkhoer car-awr jaceuq-eu, arlawq, เปาโลและศิลาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในคุก Khoermirnae Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Khoergar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-aq, Miqyaer heugar taq-ir laer aernaeq laf ngae, khoergar ir-awq laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeufnya-eu mae. เมื่อพระเจ้าห้ามไปที่หนึ่ง ก็เป็นไปได้ว่าพระเจ้าอยากให้ไปอีกที่หนึ่ง Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir zaqmiq zaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้พระเจ้าใช้ โดยไม่เลือกว่ารวยหรือจน ชายหรือหญิง Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqluf khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer car-awr jaceuq nya-eu mae. ผู้รับใช้แท้อธิษฐานและร้องสรรเสริญพระเจ้า แม้ในยามที่ต้องทนทุกข์ Arlawq, hae, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv lafkhoer jawr ngae guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq mae. Saerghanr lanrcae, arlawq, teumirnae shaqzanq yadaq khawfni-euq guiqlanq shar nya-awr Miqyaer-anr jaceuq nya ma laf nawr. Hae, tov-aer nar, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq gar mrzaq nga laer mawrlar nga, arlawq. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq, aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar, guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. โดยพระคุณ คนที่ไหนหรือใครก็ตามที่เชื่อพระเยซูก็จะได้รับความรอด Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-euq zanr tsaq-eu jeq-aq, za paq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae. คริสเตียนควรรักษาสิทธิ์ที่ถูกต้องตามพระวจนะและถูกกฎหมาย Arlawq de, khoerjeq Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-awr nae zanrsanrkhof-anr tsaq nar, aerma nawq-eu nawr za paq-aer ghae jeq, arlawq, zani mr-eu tsaq mae. Arlawq de teu-aq, ghaqkhaer deuvma 16-anr nae dzawgeuf-eu jeq. Iqnan-aq, tiqkawv lof-aer ghaqkhaer deuvma 17-anr nae guiqlanq dawq Heqlaqsar mirkhanq-anr gaq keuv-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ma. Arlawq, ถอดบทเรียนห้าประการจากการที่อัครทูตเปาโลประกาศไปถึงกรีก arlawq, เมืองเอเธนส์ arlawq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 tiqkawv lof gui ma. Ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq tsawrhaq Yurdav tsawrhaq-anr maeq mae de. Aqgeu meuq-eu irkeuv maqkaq, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr-anr ghawqmaeq maeq-ir-a. Khoergar maeq-ir-awr nae, janlar deuq janlar, maqjan-eu deuq aqyawf-anr taedzae lar nar, ba aqcawq-anr maeq-ir-a. Nar, povka laevkawv maeq maeq-aer can-ir gar yamawr-a arlawq. Khoerjeq ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae 34 heu smq paf binyaf ardanq bae-eu pav-aq, ardanq bae-eu meuq smr meuq-anr maeq-eu garkawv nga. Ardanq bae-eu meuq-aq Tersaqlorni aer sher. Tersaqlorni meuq maeq-ir-aq jan-eu deuq janlar mae. Aerkhawf lavtsoeq-eu deuq jirjawr-a arlawq. Teu-aq deuvma 1-anr nae, deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae 9-anr keuvni Tersaqlorni meuq-anr guiqlanq dawq maeq-ir gar aerkhawf guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu deuq jawrgar yamawr-a. Nar nyiq meuq tiq meuq nga laer mar-aer, Beqlir meuq aer sher. Beqlir aer sher. Ngar aernaeq nya, yawqmeuq yawq-eu tsawrmyanr maqnoeq taq nya nar, Beqlir meuq-eu tsawrmyanr noeqtaq-awq. Beqlir-aq ngaq-anr sawr noeqpoeq nya. Haeq heugar jawr-eu yawqghaq navluf Beqlir Kalizaq lof-aer bipyeuf mawf nya. Beqlir Kalizaq lof-aer aer sher. Ngar pyeuf mawf ma. Aqjox-aer gar pyeuf mawf ma laer aer le. Iqnan haw-ir ma arlawq. Zawr yaler zawr dzawgeuf par ghae-eu maqgaq haw-eu nar, iqnan gaq haw-awr nae yawqdeuq yawq-anr khawf dzawgeuf-awq. Aerkhawf Beqlir Kalizaq-anr mar ngar dzaeq dzawgeuf par ghae gar nae-aq arlawq. Teu-aq deuvma 17 deuvzaq 10-anr nae 15-anr keuvni-a. Nar smr meuq tiq meuq-aq, Aqteq meuq aer sher. Khoerjeq Beqlir meuq-anr aqjeq dzawgeuf par ghae la aernar, aqyawfmaf guiqlanq dawq-anr hageuf, Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf nuima anr gar. Nar Aqteq meuq-anr nga laer mar-aer guiqlanq dawq-anr aqjaf jaf-eu nga arlawq. Ngar Aqteq meuq-anr heugar irkeuv-awr nae arlawq haw ngae tiqjawr, nymr nymrma ghawqmyani haeq heugar arbar heulof-aer yawoer lawr jav gar yamawr mae arlawq. Iqnan keuvni javluf mae arlawq. Teumirnae smr meuq-anr meuq maeq-euq garkawv ya haw-a. Khoerjeq ghaqkhaer deuvma 17 heu lawr. De haeq gar แผนที่ arlawq, mirkhanq-eu pyawqnaq tiqpov hawlar ma arlawq. Pawrluv nae mirtsaq naqli gar mr-ir-euq nyiq dov tiqdov de. Heu-aq ghaqkhaer deuvma 16-anr nae 18-anr keuvni, heu jawr-aq deuvma 17 ngaq lawr arlawq. Aqkar jawr-aq deuvma 18 de. Haeq ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr arlawq, deuvma 15-anr maeqbawq bawq ghaq-eu nar, guiqlanq dawq maeq maeq-aer can-ir-awr hawr nae, haeq ba daqlor-anr lekeuv nar, laftav pawle dav laer aernoeq-aq, heu paw-aq aqsir mircoer nga, ทวีปเอเชีย. Nar, aerkhawf Miqyaer taqle laer-a. Nar, aqcar paw ir-eu laer nar, khoer paw taq ir-a. Miqyaer sheuqghae-awr nae haeq khoer ba Maqgeqdawrni arlawq, mircoer khoer nar, ทวีปยุโรป lafkhoer anr nga. Teumirnae, Yeqsur daefle-awr Miqyaer gar mr danqbae-aq, pala mircoer maqngeur-a de, pala mirkhanq-anr maqngeur-a. ไม่ใช่ทวีปยุโรปหรืออเมริกาที่ไหน แต่เป็นทวีปเอเชีย Gaqlaqner mircoer nga de. Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq hawr-eu ghaqkhaer deuvma 1-anr nae 15-anr keuvni-aq, Gaqlaqpyur-anr guiqlanq dawq maqgaq keuv oer haw-aq siq. Deuvma 16-anr hawr taef-aer Gaqlaqpyur mirkhanq-anr guiqlanq dawq gaq keuv-ir-awr nae Pirlirpiv arlawq, Kalizaq armur Kalizaq geuf baebae lar-euq mae. Nar teumirnae Pirlirpiv-anr guiqlanq dawq maeq-anr Lurdiq Kalizaq geuflar, kuv binyaef ur, kuv nyaef ur Miqyaer baoq yamawr nae, aerkhawf arlawq, nyiqshawq ngae nar bipyaeq dov maeq lawr arlawq. Nar haeq gar Pirlirpiv meuq-anr nae nar aqjeq nga. Aqpir bawrlir laer sher. Aqpir bawrlir, aqpiq maqngeur de. Aqpir bawrlir meuq-anr ir-awr nae nar, Aqpawrlawrnir aer sher. aqpawr lawr ni, teu nyiq meuq-aq cantsaev-eu taef-a. Teu nyiq meuq-anr cantsaev-aer nae iqnan yahaw-eu-aq, Tersaqlorni meuq aer sher. Tersaqlorni meuq-anr nae nar, Beqlir meuq aer sher. Beqlir meuq nae nar, Aqteq meuq aer sher. Teu smr meuq-anr tafler-awr nae iqnan haq tiqkawv lof-aer yajawr ma. Tersaqlorni meuq nar, Beqlir meuq hawr-eu aqjeq laer, Aqteq meuq heugar maeqmaeq-aer can-eu garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, Pawrluv, arlawq, guiqlanq gar mr mr-aer maeqmaeq-aer can-eu iqnan ghaqkhaer deuvma 17 nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, guiqlanq dawqmaeq ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu maqjan lar-eu, maqjan-aer lavtsoeq-eu tsawrhaq khawf yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ จะพบทั้งคนที่มารับเชื่อ และคนที่มาต่อต้าน de, guiqlanq dawqmaeq ngae, laqkhaq caer tavni hageuf-eu tsawrhaq khawf jawr, maqluv maqlav shaqdaef shaqnar maqanr-eu tsawrhaq khawf jawr. Aerkhawf laqkhaq caer tavni hageuf-eu, luvlav maqmr ni jawr-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur, lavtsoeq lar-eu, maqnarhaq mawf-eu, lavbanq-eu aqjox ghae nae lavtsoeq paq nga. Teumirnae guiqlanq dawqmaeq ngae heudeuq yamawr ngae maqya zanqler-a, arlawq. Lormav deuvma 10 deuvzaq 7 aer-eu, jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae. Teumirnae jan-eu tsawrhaq deuq-aq aqjeq mirnae janlar la aernar, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq aqjeq mirnae maqjan nga. Miqyaer-euq dawq maqya gaq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu mirnae. Maqngeur nar aqyawfmaf janluf-eu khoer lawr, aqjeq mirnae khoerlof janluf la? Khoerjeq-anr narhaq-eu mirnae. Nawr aqjeq-anr narhaq luf le? Nawr aqjeq-anr narhaq luf nar khoerjeq-ir jan-ir ya de. Nawr Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer jan mawf mya la? Nawr Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer jan mawf nar, Miqyaer-euq dawq gui-awq, Miqyaer-euq dawq narhaq-awq, arlawq. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni aertaq-euq, aqyawf aernar Yeqsur-anr aermawf-a de. Yeqsur, arlawq, aqyawf nae baetaq-euq mirtsaq-anr oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, baoq aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Haleluya! De, khoerjeq Yeqsur nae bae ngaq mirtsaq tsawrhaqzaq aqyawf nae bae gar, aqyawf nae bae gar, aqyawf irkanr aqyawf of anr lar ngae aqjeq nga. Tsawrhaq yawqghaq navluf-aer aqyawf-anr hageuf mae laq? Maqhageuf-a. Maqhageuf-eu darkawq lafyaq-anr nyaef-awr nae taftaeq saef-euq mae. Aerkhawf aqjeq-a, jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq baoq baqdanae aqjeq-a laer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. De teumirnae guiqlanq dawqmaeq-ir ngae maqjan-eu tsawrhaq khawf yamawr, aerkhawf lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khawf yamawr-a. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 14 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq nawmaf-anr maqha-aer, nawmaf-anr, nawmaf-euq dawq-anr maqnarhaq nar, nawmaf nymr khoer nymr-anr nae maqngeur nar, meuq khoer meuq-anr nae dov-ir ngae, nawq-euq aqkuir-anr laeflar-euq khaqlaer bae kharyaf-awq. Nuima taqcawq, maqhageuf gar, bymq kharyaf-awr nae, nuima nar-eu nuima caev-eu cawv-eu khoer gar bi ga yaf lawq. Aqmeq. Maqngeur nar tiqghaq nav nav arcuv maqnarhaq naeq ni aernaeq-aer aqjeq ghae maeq gardanr maqtsoeq gar maeqlar-eu teu laer aernaeq nar, aqjeq-a irkanr ghoflar gardanr maqtsoeq gar ngaeqlar laer aer-a laer ngaq-anr laer ghawqshaq shaq-aer, yuf yufkhav ler dzaq maqkuir ni pi pir-eu of-ir laer maeq maeq laf maeq ya dawq. Ma, naqbawr maqlar-eu dawq, ghaq maqza lar-eu dawq, bae kharyaf haeqnymr aqkuir bae sher. Nawq-anr, nawr gardanr maqtsoeq nawq-anr ghaq baq-ir dawq bi ngaeqtaq-eu jav ma laq? Khoerdawq-anr noeqkeuv nae haeq gar bae kharyaf, gar bae kharyaf. Haleluya! Bae khar ma laq, bae khar ma laq? Bae khar nar laqkhaq caer dzaeqlar mae. Aqmeq. Uqshoe laqkhaq maqcaer-a khoer, dawqdoer bi ngaeq-eu khoer pi-aer nae can mirnae law hawr nga. Aqmeq. Taqbi dawq lar. Ok, teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiqkawv lof tiq nyiq smr, guiqlanq dawq maeq ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu maqjan-aer lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khawf yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ จะพบทั้งคนที่มารับเชื่อ และคนที่มาต่อต้าน De guiqlanq dawq maeq-awq. Teumirnae sarkir kamq-awq. Guiqlanq dawq maeq-eu laer aer-eu yawhuiq yawshaq-anr dur nar, nawq-eu garkawv janaeq-awq. Yeqsur yamawr-euq garkawv, Miqyaer aqjox muiqnaeq laf, Yeqsur aqjox muiqnaeq laf laer garkawv janaeq-eu khoer mae. Arlawq, guiqlanq dawq maeq-eu hae, ghaqkhaer deuvma 17-anr nae gui-aer ma tiq nyiq smr. Khoerngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav, Aqpirbawrlir meuq hawr-eu Aqpawrlawrnir meuq-anr canpav ghae-awr, Tersaqlorni-anr oekeuv-euq mae. Khoergar Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr jav-eu mae. Noeqtaq nya ma laq? Arlawq, khoerjeq Pirlirpuv nae nar, Aqpirbawrlir meuq hawr-eu Aqpawrlawrnir meuq-anr canr tsaev ghae taef nga, guiqlanq maqya maeq nga. Khoer canr tsaev ghae nar aqjeq meuq oekeuv nga. Tersaqlorni meuq-anr oekeuv-awr nae, khoergar aqjeq jav jeq laer, zanrdawq khawqnymr jav-eu mae. Arlawq, nyiq, khoernar, aqmyanmyan lof-aer Pawrluv zanrdawq khawqnymr-anr urler-euq mae. Landaw jawrnan ngae nan smq jaw byanni, yaerbof-anr ghoeghoe-aer aqyawfmaf naeq-aer ja sawr-eu mae. Haeq heugar hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawqmaeq-eu teu aqgeu meuq-anr irkeuv maqkaq, ardanq bae-eu jeq-aq zanrdawq khawqnymr-anr dafle-a, Yurdav-eu zanrdawq khawqnymr-anr aqmyanmyan janr-eu lof-aer aernar, yawqjawr navluf heulof janr mae laer aermawf nga. Arlawq, aqmyanmyan janr-eu lof-aer Pawrluv zanrdawq khawqnymr-anr dafle-awr nae, landaw jawrnan ngae nan lawr, Miqyaer-euq dawq panpan yaerbof yawoer de, yaerbof yawoer siqnya beu Yurdav tsawrhaq lawr, panpan-aer smq jaw byanni maeqnaeq-a jeq. Deuvzaq smr, Kali-aq, shaqzanq yadaq-awr shir-euq garnae yaghof daeflar mae laer aershaw-awr jamaeq naeq-eu lafkhoer aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawqmaeq maeqnaeq luf-eu Yeqsur heughaq-aq, Kali mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer tiqpav na deuq-anr maeqjan-awr, Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr gawflar-euq mae. Miqyaer-anr guv-eu Heqlaqsar tsawrhaq armaf mafma hawr-eu myavpyawq narmaer jav-eu zaqmiq aqbur deuq khawf yawmyaq mae. Hae, guiqlanq dawqmaeq nga. Yeqsur-euq garkawv, Yeqsur-aq Miqyaer mae. Yeqsur-aq Miqyaer mae aer sher. De, Yeqsur-aq Miqyaer mae. Aqyawf shir-awr nae yashaq-awr yadaq-awr kamq shir-awr ghofdaef lar-eu Yeqsur-eu garkawv. Teumirnae guiqlanq dawq laer aernar haeq teu mae. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv arlawq. Deuvzaq ngaq-anr, aerkhawf, maqjan-eu Yurdav tsawrhaq deuq myavnav nav-eu mirnae, povka laekawv kharngeur-eu gar jawr-eu tsawrdoer deuq-anr dae uiq-awr, meuq khoermeuq bi luiq gha lar-euq mae. Aqyawfmaf Yaqsoq-euq nymr-anr tanq ur lef-awr, Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr tsawrhaq khoermyavni-euq maeqshi gheudov le-eu laer pov-eu mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf-anr maqpov mawrnya-eu mirnae, Yaqsoq hawr-eu aqyuif aqnyir tiqpav na deuq-anr gheu-awr, meuq-anr uvlanr-eu deuq jawr-eu gar lekeuv ngae, heulof-aer gurgur-aer aer-eu mae. Mirtsaq povlav par-eu tsawrhaq deuq, heugar khawf oekeuv taq-eu nga. Yaqsoq aqyawfmaf-anr hageuf-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur laer kur-eu sanqpaq nuighaq jawr-eu mae laer aer-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf sanqpaq Gaersaq-eu zanrtaq khoftaq-anr mrbanq-eu mae. Dawq khoerdeuq-anr, khoerdawq-anr yagaq ngae, tsawrhaq armaf deuq hawr-eu meuq-anr uvlanr-eu deuq nuima maqsar ni pyeuflar-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf kamq-eu gharduq pyur yurghaq-awr ghaq-euq nar, Yaqsoq hawr-eu cawq deuq-anr pyaeqnaeq-euq mae. Janlar-eu tsawrhaq deuq khawf jawr. Janlar-eu tsawrhaq deuq taef-aer maqngeur, aqjeq nga laer maqjan ni, maqjan taef-aer maqngeur, aqjeq janr nga, lavtsoeq-eu nga. Haeq heudeuq-aq maeqbanq nga. Haeq sanqpaq jawr mae laer aer gar sanqpaq nuighaq jawr nga, puiq-awr muir-eu laer ghae nga laer daq-euq mirnae garkawv dovlar-euq mae. Arlawq teumirnae, haeq heugar guiqlanq dawq, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawq Heqlaqsar meuq-anr bi gaq keuv-ir gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq jeq laer, guiqlanq dawq maeq ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu maqjan-aer lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khawf yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ จะพบทั้งคนที่มารับเชื่อ และคนที่มาต่อต้าน Arlawq, de uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni, aqyawfmaf tiqpav na deuq-anr maeqjan-awr, Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr gawflar-euq mae. Miqyaer-anr guv-eu Heqlaqsar tsawrhaq armaf mafma hawr-eu myavpyawq narmaer jav-eu zaqmiq aqbur deuq khawf yawmyaq mae. Heu-aq janlar-eu deuq arlawq deuvzaq ngaq. Aerkhawf, maqjan-eu Yurdav tsawrhaq deuq myavnav nav-eu mirnae, povka laekawv kharngeur-eu gar jawr-eu tsawrdoer deuq-anr dae uiq-awr, meuq khoermeuq bi luiq gha lar-euq mae. Aqyawfmaf Yaqsoq-euq nymr-anr tanq ur lef-awr, Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr tsawrhaq khoermyavni-euq maeqshi gheudov-eu laer pov-eu mae. Arlawq, jan-eu tsawrhaq janr-eu lof-aer, maqjan-eu tsawrhaq khawf janr. Arlawq, teumirnae maqsiq nawr maeq ngae, jan-eu tsawrhaq deuq-euq baqdanae ghaq yur-awq. Maqjan-eu tsawrhaq deuq baqdanae ghaq taqbaq. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15-anr nae 16-anr keuvni gui ma. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Jan-anr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Jan-eu tsawrhaq aqjeq-a, kakhof-eu jeq za, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar gar yadaq mae laer Miqyaer-euq dawq byacaevni aertaq mae arlawq. Ok, teumirnae guiqlanq dawq Heqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Guiqlanq dawq maeq ngae, janlar-eu tsawrhaq hawr-eu maqjan-aer lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khawf yamawr-eu mae. Nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Guiqlanq dawq Heqlaqsar armeuq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga. Yaerbof yaerdawq-aq, aqcawq maeq-eu gar narhaq-eu uqtaf, yawqha yawqha yawmuiq-aer povtser-eu tsaq mae. เราควรศึกษาค้นคว้าพระคัมภีร์อย่างจริงจัง ไม่เพียงแต่ฟังคนอื่นสอน Arlawq, Miqyaer-euq dawq narhaq taef-a. Aerkhawf narhaq-eu taef-aer maqghaq nga. Yawqha yawqha ya povtser nga arlawq. Haeq Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 29 aer-eu, Yeqsur heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Nawmaf yaerbof-anr khawf, Miqyaer-euq baoq-anr khawf maqsiq nya-eu mirnae yawlaeq mae. De, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-eu teu yawlaeq mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-eu teu iqbax tiqjeq pyeuf nga. De, teumirnae Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu nar, Miqyaer-euq dawq siqnya-awq. Arlawq, haeq teumirnae Miqyaer-euq dawq ya narhaq, Miqyaer-euq dawq yagui, Miqyaer-euq dawq yadzaw-eu mae arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 98-anr nae 100 heu-aq, ngaq-euq yaerbof yaerdawq le. Ngar aernaeq nya, nawr guv-eu smrmuiq-anr guv-a. Mawq-ir-euq tsawrhaq-anr, maeqnaeq laf-euq tsawrhaq-anr, muir-eu tsawrhaq-anr, nawr heu smrmuiq-anr maqguv ni pyeuf mawf mir-a laq? Nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr, nawq-anr maeq-eu tsawrhaq-anr, mawq-ir-eu tsawrhaq-anr, haeq, heu mae, haeq gar aertaq Miqyaer dawq Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 98-anr nae 100-anr keuvni aqjeq laer aertaq, ngaq naeq-aer aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq-anr navmaqtser ganr dzaeq ma. Ngar nawq-euq dawqdzawr deuq dzardziv dziv-eu mirnae, ngar ngaq-anr maeq-eu deuq dawqtawvluf navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Ngar nawq-euq maeqdawq-anr mrcaw-eu mirnae, ngar tsawrmawq deuq-euq navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Haleluya! Teumirnae haeqgar Miqyaer dawq aernaeq laf-eu-aq, ngar Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu mirnae, muir-eu deuq-anr khawf maqguv, maeq-eu deuq-anr khawf teunav nav maqguv, arlawq, yawzeu aqbaw taef-a. Mawq-ir-euq deuq-anr khawf maqguv, yawzeu aqbaw ma. Aerkhawf maqguv. Haeq teumirnae nawr aqjeq mirnae guv-a laer siqnya ma laq? Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer maqjir uiq taq-euq mirnae, teumirnae Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer siqnya larni-aq, aqcawq maeq gar narhaq-eu taef-aer maqngeur, yawqha yawqha yapov tser-a de. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 heu khawf ngar zawr ghaq zalar-eu tiqdeuv de. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Aqmeq. De teumirnae ngar nan-anr nae Miqyaer-euq dawq povtser ma. Ngaq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq aqgeu tiqjeq anr nar, ngar Miqyaer-euq dawq-anr povtser-euq baqdanae mae laer Miqyaer-anr jaceuq ma arlawq. Guiqlanq dawq Heqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, yaerbof yaerdawq-aq, aqcawq maeq-eu gar narhaq-eu uqtaf, yawqha yawqha yawmuiq-aer povtser-eu tsaq mae. Uqshoe Tersaqlorni meuq-anr hawgeuf ma arlawq. Nymrpov-aq Beqlir meuq-anr dzawgeuf-ir ma de. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 10-anr nae Khoernar, uqcif cifle ngae, aqyuif aqnyir deuq tiqpov taef-aer Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr Beqlir meuq-anr khaerghae-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar irkeuv ngae, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr-anr urler-euq mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq navmaqtser sharnoeq nya-awr, aqyawfmaf laeqhmq dantaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-eu mae. Garkawv khoerdeuq tsaq nga laq, maqtsaq nga laq laer yasiq ni, yawqnan navluf yaerbof-anr povtser hawluf-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq lafkhoer ghawqmya ghaq Kali-anr janlar-euq mae. Myavpyawq narmaer jav-eu Heqlaqsar-euq zaqmiq aqbur deuq khawf, zaqyo aqli deuq khawf ghawqmyani janlar-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv Beqlir meuq-anr Miqyaer-euq dawq maeqluf-eu mae laer, Tersaqlorni-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq yasiq ngae, khoergar khawf oe-awr, tsawrhaq armaf mafma-anr lavteuv-euq mae. Khoerngae, aqyuif aqnyir deuq Pawrluv-anr iqmalavshav-euq lawrdzer paw yawkawr-aer bi ir-euq mae. Aerkhawf, Siqlav hawr-eu Tivmorseq-aq, khoergar jawryaf-euq mae. Khoernar, Pawrluv-anr sheuqha ir-euq deuq aqteq-anr keuvni sheuqha keuv ir-euq mae. Siqlav hawr-eu Tivmorseq-anr aqyawf jawrgar yawkawr-aer oe laer dawq bif-awr nae bi ghofler-euq mae. Arlawq, Tersaqlorni-anr maeqmaeq-aer jawr-eu khoer, arlawq, lavtsoeq lar-eu mirnae, duiqgha lar-eu mirnae, pyur bif-awr nae-euq, arlawq, guirof tiv-awr nae-euq yadov le-a siq. Khoergar nae oe nar, Beqlir meuq-anr oekeuv nga. Beqlir meuq-anr oekeuv ngae tiqjawr, haeq ngar uqshoe aer ma. Beqlir Kalizaq lof-aer bipyeuf mawfnya. Beqlir Kalizaq aqjox pyeuf nga laer nar, aqyawfmaf aqjeq aqjeq laer, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq navmaqtser sharnoeq nya-awr, aqyawfmaf laeqhmq dan taq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-eu mae. Garkawv khoerdeuq, arlawq, Pawrluv nae maeq-eu deuq tsaq nga laq maqtsaq nga laq laer yasiq duq ni, yawqnan navluf yaerbof-anr povtser-eu mae. De, teumirnae Beqlir Kalizaq armur-aq dzawgeuf paq ghae gar nae, arlawq, noeqtaq nya ma laq. Pirlirpiv-ir nae nar, Aqpirbawrlir-anr hawr-eu Aqpawrlawrnir meuq nyiq meuq-anr can tsaev-awr nae, Tersaqlorni-anr oekeuv, Tersaqlorni-anr maeq nar bi lavtsoeq-awr, bi taedzae-awr nae Beqlir meuq-anr oe, Beqlir meuq-anr nae nar irnov nymq-mr Aqteq meuq-anr sheuqha keuv ir mae laer aertaq-euq mae, arlawq. De, teumirnae haeqgar guiqlanq dawq Heqlaqsar meuq-anr mirkhanq-anr gaq keuv ir gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, yaerbof yaerdawq-aq, aqcawq maeq-eu gar narhaq-eu uqtaf, yawqha yawqha yawmuiq-aer povtser-eu tsaq mae, arlawq. Uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 10-anr nae 11-anr keuvni. Khoernar, uqcif cifle ngae, aqyuif aqnyir deuq tiqpov taef-aer Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr Beqlir meuq-anr khaerghae-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar irkeuv ngae, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr-anr urler-euq mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq navmaqtser sharnoeq nya-awr, aqyawfmaf laeqhmq dan taq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-eu mae. Garkawv khoerdeuq tsaq nga laq, maqtsaq nga laq laer yasiq ni, yawqnan navluf yaerbof-anr povtser hawluf-eu mae. De teumirnae, yaerbof dzawzaq yawqghaq navluf, Kalizaq yawqghaq navluf, sanqbof dzawzaq yawqghaq navluf, haeqgar Beqlir Kalizaq lof-aer bipyeuf mawfnya. Arlawq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu taef-aer maqngeur, yawmuiq paq-aer povtser-eu. Teughaq ngaeq-eu Miqyaer dawq maeq-eu teu tsaq nga laq maqtsaq nga laq, Miqyaer dawq aer gar tsaq nga laq laer panpan-aer. Arlawq, ngar guiqlanq tiq huiq-aer America mirkhanq-anr dzaw-ir ngae khawfni-euq Beqlir lafsawq za-iq dzaw yawnya nga jeq. Arlawq, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teugar Gungte-anr dzaw ngae khawf, BIT dzaw ngae khawfni-eu Beqlir lafsawq bifnaeq laf mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar Miqyaer dawq-anr gaqnya. Hawq dzaq-eu navmaqtser tmq lar-awr, ircuf dawr-eu navmaqtser tmq lar nya. Miqyaer-euq dawq ya dzaw nar, teumirnae Miqyaer-euq dawq maeq-eu laer aernar, ngar narhaq mawfnya. Miqyaer-euq dawq gui-eu aernar, ngaq-anr gui mawfnya. Miqyaer-euq dawq povtser aernar, zawr gaqnya. Yawmuiq jeq povmawr nyani Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Aqmeq laer aer-eu smr ghaq guiqlanq ghawqmyani zaluf de. Jaceuq-eu deuvma 119, deuvzaq 105, tiq nyiq smr. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr maqpov tser-eu tsawrhaq aqkuir tsirkhmq maqjav, garma-anr yawshaef maqpyav. Teumirnae muir-eu paef dar laer aqjeq ngae-eu baflar nga laer siqnya ma. Mq-anr haw mq, mir-anr haw mr, zanrtsuini noeq maqdov nya laer aqjeq mirnae nga laer siqlar nga laf nymr pov-aq. Miqyaer-euq dawq-anr maqpov tser-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya mirnae taefmae. Arlawq, Erzaqlaq-anr yaler paq-aer ghae gar nae-a, aqyawf-anr dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-a. Erzaqlaq deuvma 7 deuvzaq 10 tiq nyiq smr. Erzaqlaq Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq dzaw-awr mrcaw-eu uqtaf, Irsaqleqlav-euq lafkhoer aqyawf-euq zanrtaq khoftaq hawr-eu zanrsanrkhof deuq maeqnaeq tsovnaeq ma laer, aqyawf-euq nuima lafkhoer noeqtsaev taq-eu tiq ghaq mae. Haleluya! Arlawq, Erzaqlaq-anr dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, aqyawf smr jeq noeqtsaev taq nga aer nga. Tiq, Miqyaer dawq dzaw ma. Nyiq, Miqyaer dawq mrcaw ma. Smr, Miqyaer dawqmaeq ma laer noeqtsaev taq nga. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer tiqjeq nav noeqtsaev taq-eu jav ma laq? Haeq heu tiqjeq-aq, ngar khawf noeqtsaev taq-eu jav ma. Nanr nae Miqyaer dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw-awr, Miqyaer-euq dawqmaeq ma laer ngar khardaef-eu khoerkeuv ngaq-euq daefzir lawrnaeq-awr. Teumirnae guiqlanq dawq, arlawq, Heqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Yaerbof yaerdawq-aq, aqcawq maeq-eu gar narhaq-eu uqtaf, yawqha yawqha yawmuiq-aer povtser-eu tsaq mae. De teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, aqcawq maeq gar narhaq-eu taef maqngeur, yawqha yawqha povtser-awq. Aqjeq laer boftaq nga, aqjeq mirnae heulof-aer nga, aqjox yajan nga, aqjox sharnoeq-eu tsaq nga, ngaq-anr ghaq aqjox zalar nya laer maqngeur nar, arner zaqnanq lof-aer hawq ghoeq ghoeq-eu khoer lawr, dzaqdzaq-aer jawrgar taef dur-aq, aqcawq maeq gar taef narhaq nar lawr. De maqngeur nar, nymq-mr keuvni hawq ghoeq ghoeq ghoeq-aer bidzaq naeqlaf gar dzaqluf-eu tsawrhaq jawrle laq? Shiqshaq jir paw-aq maqpar jawr-eu jeq mae, heugar jawr-eu deuq-aq. Aerkhawf guiqlanq saflar paw heulof ghae ghawqmya ghaq jawr-a. Ngar nawq-anr aer maqngeur de, nawq-anr taqcoeq ler de, nawq arcar paw jawr-eu ghaq-anr aer le. Guiqlanq dawq Heqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq aqcawq Yeqsur-anr janlarni aqgar jawr-eu aqsurghaq-anr maqkaq, guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. คริสเตียนต้องประกาศพระกิตติคุณเกี่ยวกับพระเยซูกับทุกคนและทุกที่. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, nawmaf ir-awr zaqlanr deuq aernaeq-eu nar, nawr khawf zaqlanr ma laq? Yeqsur-euq zaqlanr ma laq? Yeqsur-euq zaqlanr nar, haeq heu kharcuiv smr jeq aermawf-a de. Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq, Yeqsur-euq danzar dan-eu tsawrhaq de, zaqlanr deuq-anr aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu aqjeq laer aernaeq laf laer, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Haleluya! De, aqdui ir-awr zaqlanr pyeuflarni mr-ir, bartirsaq mrnaeq, arlawq, Miqyaer dawq maeqnaeq nar, aqyawf aqdui-anr taef-aer pyaeq-awr nae bimr maqngeur, aqyawf khawf aqdui naeq-aer caw mr ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 lafkhoer tiqpov par gui ma. Ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Arlawq, teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq gar mr-eu ngae, guiqlanq dawqmaeq ngae aqjox janr nga aernar, Yurdav tsawrhaq-anr ghawqmaeq maeq-ir-a. Aqgeu meuq-ir keuv nar, zanrdawq khawqnymr jav nar, zanrdawq khawqnymr-anr urler-awr nae khoergar maeq nar, khoergar nae bi taedzae nar, nuideuq-anr khawf, Yurdav tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur, Heqlaqsar tsawrhaq aqcawq tsawrjeuq-anr khawfni maeq-ir-eu mae. Arlawq, teumirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Kalizaq aqcawq Yeqsur-anr janlarni aqgar jawr-eu aqsurghaq-anr maqkaq, guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 16-anr nae gui-aer ma. Pawrluv Aqteq-anr jawr-eu aqyawfnyaf-anr dawqluf ngae, meuq meuq lan ni tanqpanq aqma mawrkawr byanluf-eu gar yamawr-awr, saflar maqsar ni pyeuflar taq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer ja sawr-eu uqtaf, yawqnan navluf povka laevkawv-anr kharmawr le-euq tsawrhaq naeq-aer ja sawr-euq mae. Khoerngae, Erpirgurluv armaf hawr-eu Saqtoqiq armaf-euq tsawrganr siqzaq deuq khawf, Pawrluv naeq-aer ja sawr-euq mae. Khoerngae, tiqpav na deuq aer-eu, Heugar maqloe maqlawr-aer tor tor-aer can-eu heughaq aqjeq aermawf-eu nga. Pawrluv Yeqsur-euq garkawv hawr-eu ghofdaef lar-euq garkawv maeq-eu mirnae, tiqpav na deuq aer-eu, Aqyawf-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-euq miqyaer deuq-euq garkawv maeq-eu lof-aer dur nga. Arlawq, Hae, aqte meuq-anr irkeuv ngaq nymr pov arlawr, aqte meuq-anr irkeuv ngae tiqjawr aqjeq nga. Heugar jeqha meuq lov dur jeq nga arlawr, tanqpanq maqmawr kawr taev taq-awr nae ghawqmyani jav khoergar iqnan keuvni khawf, ga siq jav siq arlawr. Nar khoergar irkeuv ngae, or, arnavni hawmuiq nga laer laqkhaq caer mae laq? Laqkhaq maqcaer nga, saflar maqsar jeq, nuima maqsar jeq, nuima-anr khanqlanr lar-eu lof-aer aertaq de. Nar, aerkhawf ni-eu khoergar maqmaeq-ir ni, zanrdawq khawqnymr maeq maeq ler-awr nae, nar pov ka laer kawv jawr-eu deuq-anr khawf maeq. Nar heugar nyiq mur aer keuv taq, Erpirgurluv aer sher. Saqtov-iq. Erpirgurluv deuq nar, Miqyaer maqjawr-a khardaef mawf lof-aer daef-awq laer aer deuq nga. Nar Saqtov-iq nar, or, Miqyaer-anr yaguv-a de, khoer khawf taqjanr, heu khawf taqjanr laer arlawr, aqyawfmaf zaqsiq tsawrganr lafkhoer nae zmq zmq-aer maeq-eu mae. Aerkhawf ni beugar arlawr. Deuvzaq 19 nae gui-aer ma. Khoerngae, aqyawfmaf Pawrluv-anr Aqleq Orpaqgur gawqjawq-anr sheuqdav lef-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr ngaeqluf-eu dawqmaeq dawqtsov yawshuif teu, ngamaf-anr khawf bisiq naeqlaf nya mae lor. Nawr ngamaf-euq naqbawr maqgaq haw-euq jeq ngaeq-eu mirnae, ngamaf garkawv heudeuq-euq dawqtsuif siqnya mawf mir-a. Aqte tsawrhaq hawr-eu khoergar jawr-eu daqyan deuq dawqtawvluf, nuijeq tiqjeq-iq-eu gharduq aryamq maqzmq-aer, maqgaq haw-euq garkawv yawshuif jeq ja-awr, narhaq-eu gar taef-aer aryamq zmq-eu mae. Iqnan keuvni gawqjawq Areopaqas arlawq, Aqleq Orpaqgur teugar gawqjawq jawq ma arlawq, arhu arnan khoerjeq jaqlaer-euq miqyaer, miqdzaq-eu miqyaer, ircuf-eu miqyaer, arlawq mq-eu miqyaer, kharngeur jeq-eu miqyaer, uqduq tanq-eu, uqduq tanqnymr nymrma tsovtaq-awr nae jav gar haeq gar Aqte meuq-anr de. Teugar maeqkeuv-ir-euq garkawv nga. Arlawq teumirnae, teu nga Heqlaqsar meuq, Heqlaqsar meuq-eu uqdzan meuq arlawq, meuq ma. Teugar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, Kalizaq aqcawq Yeqsur-anr janlarni, aqgar jawr-eu aqsurghaq-anr maqkaq, guiqlanq dawq yamaeq-eu mae de. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 17-anr nae 18-anr keuvni tiqpov par gui ma arlawq. Khoermirnae, aqyawf zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer, Yurdav tsawrhaq-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer ja sawr-eu uqtaf, yawqnan navluf povka laevkawv-anr kharmawr le-eu tsawrhaq naeq-aer ja sawr-euq mae. Khoerngae, Erpirgurluv armaf hawr-eu Saqtoviq armaf-euq tsawrganr siqzaq deuq khawf, Pawrluv naeq-aer ja sawr-euq mae. Teumirnae kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq naeq-aer ya ja sawr-a. Mirnan ngar oerbar gar ghaq bif ler-euq arlawq, ngaq-euq armar paw nuir-eu ghaq, haeq gar yawgor keuvler-euq nga arlawq, พม. arlawq, พัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ laer aqyuif ghaq naeq-aer jawr nae ja tsawq ma. Ngar narhaq ma. Khoernar-ur nawr, khoernar-ur nawr, khoerjeq Yeqsur garkawv gaq haw ma laq aernar, arcuiv ghaq gaq haw ma aernar, nar, ngaq nae ngaeqcawq lar nae ngar khawf aernaeq ma. De, Miqyaer garma heu-aq, tsawrhaq gar nae oe-eu nga. Tsawrhaq yawdaef aqjeq ghae yadaef lar. Tsawrhaq heu shaqzanq mawrle ngae aqjox yajanr lar. Hawr-eu tsawrhaq shir nar aqgeu gar ya ir lar laer sharnoeq haw-ir shir nawr, ngar povtser haw ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, Kalizaq-aq, huiq-eu narhaq-eu heu oeqdawq-anr aerkhof muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf nga laer. Teumirnae kharpuq kharmawr le ngae ngar heudawq narhaq ma. Nawr Yeqsur siqnya ma laq? Or, ngar Kalizaq ma. Muiq gar nae-aq, aqyuif aqnyir yamawr nga lawr. Maqgaq haw-a laer aernar, siqnya mawf mir-a laq, ngar janaeq nya de laer janaeq ma de. Teumirnae nawq-eu cawq nawq-eu aqyuif aqnyir-anr Yeqsur garkawv janaeq-awq arlawq. Khar ir gar kharmawr le-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Yeqsur Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15 lafkhoer zaqlanr deuq-anr aqdui-anr khawf aernaeq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirkhanq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Aqyawf nae aer-eu dawq-anr tiqkawv lof peuq par-aer ma tiq nyiq smr. Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Haleluya! Teumirnae maqmaeq luf nar aerdawq maqgaq ler luf-eu jeq pyeuf-eu paq nga-iq. De, teumirnae yamaeq nga maer-awq. Nawr maqmaeq nya nya laer guv nar maqmaeq dzaw gar maqmaeq nya lar nga teu. Maqmaeq nya nar ardanqbae ngae maqmaeq nya khawfni nyiq pov tiqpov-aq maeq nya dzaeqlar mae. Aqmeq. Smq pov tiqpov-aq maeq nya dzaeqlar ngaeq nya dzaeqlar. Teumirnae janaeq-awq. Nawq-eu cawq tiqshaev maqngeur nar, ardanqbae nga, yawqha cawq tiqshaev khawf maqja naeq peuq maqja naeq shaf nar, aqnyir deuq-anr janaeq-ir-awq lawr. Arlawq, aqnyir deuq-anr janaeq-aer nae janaeq dzawr nae, ghofler-eu jeq nga lar nar, yawqhar yawqha khawf yawduq baw dzaeqlar laer arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 2 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Yaerdawq yawmuiq-aer maeq-awq. Aryamq za ngae khawf, maqza ngae khawf maeq-eu laer laeqhmq taq-awq. Mrlaeq-eu deuq-anr toeqmaeq-awr, yawkhav khav-aer maeqpar tsovpar naeq-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr maeq-eu uqtaf ghaq khawf bif-awq. De teumirnae, kharyaef lar ngae, kharmawr le gar, khar siqnya-eu tsawrhaq-anr, arlawq. De teumirnae, khoerjeq lift lafkhoer jawr khawf yamaeq dzaw. De lift lafkhoer davler nar, mawrler nar, aerma, nawr Yeqsur siqnya ma laq? Maqsiqnya nya. Aernar, Yeqsur yawmuiq mae laer aerkhawf guiqlanq dawqbaef-eu ma. Aqmeq. Yeqsur yawmuiq mae aer sher. Miqyaer yawmuiq mae. Yeqsur cawba nya mae. Miqyaer cawba nya mae. Aqmeq. Khoerjeq gar tiqkhaeq taef-aer yamawr khawfni-eu, aerma uqduq tanq-eu nae khawf maeqnaeq nya nga laq? Tiqnav ni tiq lafkhoer maeqnaeq nya nga laq? Maeqnaeq nya nga-iq. สวัสดีครับ รู้จักพระเยซูไหมครับ ไม่รู้จัก พระเยซูดีนะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ Guiqlanq dawqmaeq ghaq maeq khoer, nawr khar ghaenya-eu lof-aer lawr. Aqmeq. Maqmr nya-eu jeq mr laer Miqyaer maqaer-a. Nawr mrnya-eu jeq mrluf ma laq? Nawr mrnya-eu jeq mr nar Miqyaer nuikhanr shir mae de. Arlawq, teumirnae guiqlanq dawq Heqleqsar mirkhanq-anr gaq keuv-ir gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr. Kalizaq aqcawq Yeqsur-anr janlarni aqgar jawr-eu aqsurghaq-anr maqkaq, guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. คริสเตียนต้องประกาศพระเกียรติคุณเกี่ยวกับพระเยซูกับทุกคนและทุกที่ ฉวยโอกาส arlawq, aryamq yur-anr, aryamq nyaefzar-anr, aryamq zmq poeq, arlawq. Guiqlanq dawq Heqlaqsar meuq-anr, Heqlaqsar mirkhanq-anr aqteq meuq-anr gaq keuv-ir-euq gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq, guiqlanq dawq maeq ngae, narhaq-eu deuq jawr-eu artiv-anr bae-awr, huiq-eu Miqyaer kakhof-eu jeq yamaeq-eu mae. เมื่อประกาศพระเกียรติคุณแห่งความรอด ควรเริ่มจากจุดที่ผู้ฟังเข้าใจ Arlawq, ghovshaw nya-eu artiv-anr bae-awr nae bi ghovshaw mawf-eu jeq jav gar sheuqkeuv laf, arlawq. Bawqdui garkawv ja-awr nae Yeqsur garkawv ja, arlawq. Maeqtsoeq garkawv ja mawf-eu tsawrhaq jawr nar, maeqtsoeq garkawv bae-awr, loq garkawv ja mawf-eu tsawrhaq jawr nar, loq garkawv, bawqdui bae-eu garkawv ja mawf-eu tsawr, aqgar nae bae khawf tiqjeq maqngar. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqsurghaq garkawv laer, Yeqsur garkawv de. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni ghaqkhaer Pawrluv nuima khoerlof taq-euq garkawv aqjox-aer taq nga aernar, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar tsawrhaq tiq ghaq-iq-euq zaqkhav maqngeur-eu khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Kali bipyeuf larni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu kuirlaf zaqkhav geufluf-eu ma. Yurdav tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni, ngar Yurdav tsawrhaq-euq gharduq Yurdav tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu ma. Ngar zanrdawq-euq uqmov maqjawr-eu khawf, zanrdawq-euq uqmov jawr-eu tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni, ngar aqyawfmaf-euq gharduq zanrdawq-euq uqmov jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. De, เป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน เพื่อนำบางคน นำเขามาถึงพระเจ้า De, yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf pyeuf-awr nae aqyawfmaf tiqghaq nav Miqyaer jawrgar ghoflar nyani. Aqmeq. De, teumirnae aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr yamawr ngae, khoerghaq-anr gatsaq-awr, zaqdeuq mawrle nar zaq-anr gatsaq-awr, tsawrmawq-anr mawrle nar tsawrmawq-anr gatsaq-awr, aqbur-anr mawrle nar aqbur, aqli mawrle nar aqli, arlawq bawdui bae gar gaq-eu tsawrhaq-anr mawrle nar khoergar gawq gatsaq-awr nae, nawr maqja nya nar beu aqyawf bija awq lawr narhaq narhaq-aer nar, khoer khawfni arlawq aqyawf bija myaq-awr nae nar arsaq saqlar ngae-aq, nawr aqyawf ja gar narhaq, nawr ja gar khawf arcuiv narhaq naeqlaf dur nawq. Hello. Arlawq, nawr aqyawf bawdui garkawv ja gar narhaq naeq-awr nae, aqyawf nawr Yeqsur garkawv ja gar bi narhaq lawr. Aqmeq. De, teumirnae yawqjeq navluf-eu gharduq, yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeuf aer sher. Yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeuf. Tiqghaq nav Yeqsur-anr janlarni aer sher. Guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq, yawqghaq navluf gharduq, yawqjeq navluf pyeuf dzaw ma. Aqmeq. De, yawqjeq navluf pyeuf dzaw haw-ir-awq. Gawrlawrsaer deuvma 4 deuvzaq 5-anr nae 6-anr keuvni aer-eu, Kalizaq maqngeur-eu deuq-euq maeqshi zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Aryamq yawmuiq-aer zmq-awq. Nawmaf naeq-aer, nawmaf ngaeq-eu dawqdeuq aqmyanluf guiqlanq yawdzanr byan-awr saqdeuf dawv kuir taq-euq lof-aer, aqsurghaq-anr aq jov-aer ngaeqkhof naeq-eu tsaq nga laer siqnya-awr ngaeq-awq de. Dawq ngaeq-eu yayanr-a arlawq, sanqtif tif paq-aer maqngeur, coeqler paq-aer maqngeur, deuqler paq-aer maqngeur. Arlawq, dzaqdzaq dawrdawr saqdeuf maqanr nar maqkuir-eu lof-aer, maqngaeq nar aqcawq maqnarhaq nanr-a arlawq de. Teumirnae guiqlanq dawq Heqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawqmaeq ngae narhaq-eu deuq jawr-eu artiv-anr bae-awr, huiq-eu Miqyaer kakhof-eu jeq yamaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 22-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Pawrluv Aqleqorpaqgur gawqjawq-euq ghanrcae yawf-awr heulof-aer aer-eu mae. Aqteq-eu tsawrhaq-or, nawmaf yawqdzer dzaq-anr navluf uqduq tanq-eu zanr taqhuiq duidui-eu nga laer ngar yamawr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar doe doe-aer can-awr, nawmaf uqduq tanq-eu jeq-anr hawngae, ngamaf maqsiq nya-eu Miqyaer-euq gharduq laer bofmyanq taq-euq lawrduq tiqtsanr-anr ngar mawr-euq ma. Khoermirnae, nawmaf maqsiq nya-eu khawf, uqduq tanqluf-eu Miqyaer heughaq-euq garkawv, ngar nawmaf-anr jamaeq naeq mawf mir-a. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-eu uqduq tanqnymr-anr jawr-eu maqngeur-a. Aqyawf tiqjeqpaq mawf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae lawr-euq gar ghoe-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq, saf hawr-eu yawqjeq navluf bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Haleluya! Haeq khoerjeq, Heqlaqsar tsawrhaq aqyawfmaf yaerbof yawoer maqsiq nya, yaerbof yawoer maqgui-eu mirnae, yaerbof yawoer-anr dawqpae taq-awr nae maeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqjeq-anr nae bae nga laer nar, aqyawfmaf mqmir nanrma bala-euq Miqyaer, khoerghaq-euq Miqyaer, heughaq aqyawfmaf siqnya-eu gar nae ardanq bae nga. Arlawq, aqjox-aer bae nga aernar, aqjeq tiq mawr ngaq aqyawfmaf khoerjeq sanqbof boftaq-awr nae, ngamaf maqsiq nya-eu Miqyaer-euq gharduq laer boftaq-eu khoergar ghoe-awr nae, nawmaf maqsiq nya-eu Miqyaer khoerghaq garkawv ngar maeqnaeq nya. Miqyaer heughaq mqbae mir baebae-euq nga. Tsawrhaq tiq ghaq-anr nae taef-aer tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf bi baelar-awr nae, haeq aqgeu ghaq aqgeu gar jawr-eu mirkaq khawf daeqbir taq-awr nae, Miqyaer heughaq nga. Miqyaer-aq, huiq-eu Miqyaer mae. Bae-euq Miqyaer mae. Bosav-eu Miqyaer mae. Aqyawf-anr lawr-eu aqyawf daefnya jawrnya ni tsawrhaq ya cu-eu laer maqngeur-a. Tsawrhaq mae. Daefnya jawrnya ni Miqyaer cu luf-eu. Aqmeq. Aqdir Miqyaer-aq aer sher. Tsawrhaq nae ya cu-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqdir Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr cu luf-eu Miqyaer mae. Aqmeq. De teumirnae, aerma hawq arcuiv, shaqjir arcuiv, ya uv arcuiv, dawr arcuiv laer ciqnaeq ler-eu khoer baqdani daefnya laf Miqyaer? Maqngeur-a de. Khoerlof-aer yadamq ler-eu deuq-aq, Miqyaer nar khawf Miqyaer jaqmyawf taef mae. Aerkhawf, aqdir daefluf-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr bae-awr aqdui-anr bosav naeqlaf luf-eu Miqyaer mae. Aqmeq. De, bae-awr bosav-eu taef-aer maqngeur-eu bibuq-ir Miqyaer mae laer khawf parmawr lar. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 27 nae gui-aer ma. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bishar pov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mrluf-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Nawmaf-euq zaqnyiq zmq dawq siqzaq tiq ghaq nav aertaq-euq lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq ma. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq ngeur nar, Miqyaer-euq pyeufghaer-aq, tsawrhaq nae noeqdov-awr janrtaq-euq pyur, shuir, khaqlo-euq mawrkawr, heudeuq-anr dur taef-a laer noeq-eu maqtsaq-a. Dzeurlaf ngae, tsawrhaq nae maqsiq nya-aer mr-euq deuq-anr Miqyaer hawdzeur-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf noeqpov noeqpar-awq laer dawq bif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae aryaq biftaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer, aqyawf yarkhaq dar-eu laer nanpar partaq-euq mae. Aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaeflar-euq gar ghoe-awr, Miqyaer nae khoerghaq-anr aryaq biftaq-euq mae laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yawduq baw-eu jeq bifnaeq-euq mae. Haleluya! Teumirnae Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bae-awr nae, haeq aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-a haeq gar mawrlar nga. Aqjeq ghae-eu tuvlof-aer bae-awr bijawr nga aernar, noeqtmq-eu jeq zani, aqyawf-anr sawv haw-awr, aqyawf-anr mawrnya ni, arlawq, bijawr-euq ma laer aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq aqjeq laer dawqpae jawrluf ma. Hageuf-eu tsawrhaq-anr aqyawf jawrle-awr nae nar teumirnae, aqyawf-aq yarkhaq dar-eu ghaq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Arlawq teumirnae, haeq guiqlanq dawq, Haeqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq dawq maeq ngae, narhaq-eu deuq jawr-eu artiv-anr bae-awr, huiq-eu Miqyaer kakhof-eu jeq yamaeq-eu mae. Arlawq, uqshoe gui-eu gar nae tiqpov parhaw ma khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv lawr, narhaq-eu deuq ghovshaw nya-eu artiv-anr nae, arlawq, maeqnaeq-eu aqjox-aer maeqnaeq nga laer ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 22-anr nae 23 keuvni. Khoerngae, Pawrluv Aqleqorpaqgur gawqjawq-anr yawf-awr aer-eu, Aqteq-eu tsawrhaq-or, nawmaf yawqdzer dzaq-anr navluf uqduq tanq-eu zanr-anr taqhuiq duidui-eu nga laer ngar yamawr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar doe doe-aer can-awr, nawmaf uqduq tanq-eu jeq-anr hawngae, ngamaf maqsiq nya-eu Miqyaer-euq gharduq laer bofmyanq taq-euq lawrduq tiqtsanr ngar mawr-euq ma. Khoermirnae, nawmaf maqsiq nya-eu khawf, uqduq tanqluf-eu Miqyaer heughaq-euq garkawv ngar nawmaf-anr jamaeq naeqmawf mir-a. De, ngamaf maqsiq nya-eu Miqyaer-euq gharduq, khoerjeq garkawv boftaq yaerbof lafkhoer maqngeur de. Khoerjeq nargawr gawr ma dovlar ngaq jeq tsawrhaq shir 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 nar, Miqyaer heughaq-anr khawf lawr maqtaq laer, heughaq-anr khawf lawr khawf maqtaq laer, heughaq-anr lawr khawf maqtaq, aqyawfmaf lawr dan, lawrnaeq jir ngae lawr maqtaqler-eu mirnae, aqyawfmaf, aqduimaf maqsiq nya-eu Miqyaer tiq ghaq jawr baq nga-iq laer aer-awr nae, hae, lawrduq arlawq lawrguir tiq hmq janr-awr nae, ngamaf maqsiq nya-eu Miqyaer-euq gharduq laer taqdov-awr nae, guiqlanq shar ngae, lawrnaeq ngae taqler-a laer boftaq-euq garkawv jav de. Nar khoerghaq aqsur ghaq tsaq, mqbae mirbae bae-eu daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur teumirnae hae, ghaqkhaer Pawrluv teu zmq-awr nae, Aqteq meuq-eu jawr tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-euq mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 21 aer-eu tiq nyiq smr, zanrdawq maqjav-eu tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni, ngar aqyawfmaf-euq gharduq zanrdawq maqjav-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu ma. Aqdir aernar, Miqyaer-euq maeqshi ngar zanrdawq maqjav-eu maqngeur. Ngar Kali-euq zanr-euq uqmov daefluf ma. Ngar aerkeuv ma lawr, khoerjeq cawq tiq ghaq navnav, India mirkhanq-anr Hindu deuq-anr maeq-ir ngae, aqyawf mawrner shaqjir maqdzaq jer. Aqjeq ghae maqdzaq-a. Sanqtif maqbi tif-eu laer aqyawfmaf khoergar jawr-eu deuq mawrner shaqjir par dzaq nar khawfni aqyawfmaf sanqtif tif-eu mirnae guiqlanq dawq maqpar narhaq-eu mirnae aqyawfmaf-anr artiv-anr dzoer nga arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 22 par gui ma. Ghaq baq-eu tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni, ngar aqyawfmaf-euq gharduq ghaq baq-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu ma. Aqjox-aer ghae-awr nae khawf, tsawrhaq tiqpav na deuq kakhof-eu jeq biza ni, ngar yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeufluf-eu ma. Haeq heudawq tiqkawv lof par aer ma. Ngar tiq nyiq smr, ngar yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeuf-eu ma. Tiqpov siq, ngar teu nga, arlawq, aqgeu aqjox ghae-eu tsawrhaq mawrle nar khoertiv-anr dzoer-awr nae, ghaq-anr mawrler nar, aqgeu ghaq-anr tsaqni yajanr naeq-a. Heqlaeqsav meuq-anr guiqlanq dawq bi gaq keuv-ir gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq maeq ngae narhaq-eu deuq jawr-eu artiv-anr bae-awr, huiq-eu Miqyaer kakhof-eu jeq yamaeq-eu mae. Teumirnae noeqtmq ma. Heulof cawqcawq ghoer taq-eu tiqnan keuvlar ngae-aq, Yeqsur garkawv maeq ma laer dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, guiqlanq dawq Heqlaeqsav meuq-anr gaq keuv-ir gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq dawq maeq ngae maqjan-eu deuq baqda ghaq maqbaq-aer, jan-eu deuq-eu baqda ghaq yur-awr maer-awq. Arlawq, อย่าท้อแท้เมื่อมีคนที่ไม่เชื่อ แต่รับกำลังเพราะคนที่เชื่อแล้วประกาศต่อไป Arlawq, Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 20, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq guiqlanq dawq bimaeq-ir-awr naef taedov arlawq mi tsawrhaq janlar-euq gar kawv tafler-awr nae aernaeq-eu, naef deuq nawmaf-euq aerdawq narhaq-eu mirnae laqkhaq taq caer. Mq khoertav nawmaf tsawrmyanr bofanr taq-eu mirnae laqkhaq caer-awq. Aermawf-aq, naef-anr ghaqler-eu mirnae laqkhaq caer-eu navmaqtser-aq, tsawrhaq tiq ghaq shiqbuir lanma maqya ga-ir ni mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mirnae laqkhaq caer-awq. Teumirnae tiq ghaq shiqbuir lanma gheudov mqtav mirkhanq-anr gheu anr-eu gharduq-aq, maqjan-eu tsawrhaq deuq lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khoer-aq jawr mae. Naef saqdaq zmq-awr nae arlawq aerkhawf janlar-eu tsawrhaq deuq-anr haw-awr nae laqkhaq caer-awq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 1 aer-eu, ngar zawr gaq-awr mawrmawf duidui-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf ngaq-euq laqkhaq caerduq hawr-eu ngaq-euq shuir uqkhov ma. Ngar gaq-eu cawqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni yawf-awq. Arlawq, khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv laf Pirlirpiv Kalizaq armur le ngae noeqtaq nya ma laq? Binyaef-awr bidiq-awr kur bidawv maeq lawr arlawq. Nar aerkhawf ni Kalizaq khoerdeuq-anr aqjeq laer kur nga laer, nawmaf ngaq-euq laqkhaq caerduq, ท่านเป็นความชื่นชมยินดี เป็นความสุข และเป็นมงกุฎ arlawq shuir uqkhov pyeufle. Nawmaf-anr arnavni gaq-eu nya laer arlawq aqyawfmaf khoerjeq aqjeq aermawf nga. Pawrluv Kalizaq deuq gharduq laqkhaq caer nga. Aqyawf hae binyaef-awr bidiq-eu bidae-eu laer aertaq nga laq? Dawq ghovdov nga laq? Dawq ghov maqdov nga arlawq. Teumirnae yashaq mae laq yadaq mae laq? Pirlirpiv Kalizaq mur dovlar ni gharduq yadaq mae-iq. Aerkhawf ni aqyawf ghaq yur-eu gar noeqtaq nga arlawq. Teumirnae guiqlanq dawq maeq-ir ngae aqjeq laer tiqkawv lof par aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq dawq maeq ngae maqjan-eu deuq baqdanae ghaq maqbaq-aer, jan-eu deuq baqda ghaq yur-awr maeq-awq. Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq, ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 32-anr nae, khoerngae aqyawfmaf shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu garkawv yagaq-awr, tsawrhaq tiqpav na deuq aqyawf-anr aqjaf jaf-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq aer-eu, Nawr garkawv teu ja-eu gar ngamaf yawqpov yawq par narhaq taef-a. Khoernar, Pawrluv aqyawfmaf-euq ghanrcae-anr nae dov-ir-euq mae. Aerkhawf, heumyav ghaq Kali-anr janlar-awr, aqyawf-anr gawfler-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-euq lafkhoer, Aqleqorpaqgur armaf-anr taf-eu Daqyawrnaqsir laer kur-eu tiq ghaq keuq-awr, Daqmaqlir laer kur-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq hawr-eu nuideuq khawf keuq-eu mae. Tsawrmyanr aqjeq laer kur nga laer, Daqyawrnaqsir yanoeq taq nya de. Nymr maqsiq lar, gar lekeuv ngae, Aqte meuq-anr Kalizaq geuflar-euq gar ghaqkhaer deuvma 17-anr khoerghaq noeqtaq-eu nawr siqnya ma laq? Maqsiq nya nar, mqtav mirkhanq-anr maqbi urler laer aerlar nar jov-aer-euq. Khoer baqdanae ya urler maqngeur, maqya urler khoer baqdanae maqngeur. Aerkhawf ni-eu, hae, janlar-eu tsawrhaq teumirnae guiqlanq dawqmaeq ngae aqjeq jeq jawr nga laer, aqjaf jaf-eu tsawrhaq deuq, maqjan-eu tsawrhaq deuq. Nar aerkhawf nyiq naq nyiq naq jawr deuq khawf jawr nga. Yawqpov yawq narhaq ma jer. Aerkhawf jan-eu tsawrhaq deuq khawf jawr nga arlawq. Aqyawf maqjan-eu deuq gharduq ghaq maqbaq ni jan-eu baqdanae ghaq yur-awr nae guiqlanq dawqmaeq maeq-aer par can ghae mae arlawq. Hae, dzawgeuf ngaq tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Guiqlanq dawqmaeq ngae maqjan-eu deuq baqdanae ghaq maqbaq-aer, jan-eu deuq baqda ghaq yur-awr maeq-awq. Arlawq, uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 32 hawr 34. Khoerngae, aqyawfmaf shir-euq garnae ghofdaef lar-euq garkawv yagaq-awr, tsawrhaq tiqpav na deuq aqyawf-anr aqjaf jaf-eu jan deuq arlawq. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq aer-eu, Nawr garkawv teu ja-eu gar ngamaf yawqpov yawq par narhaq taef-a. Heumyav ghaq Kali-anr janlar-awr, aqyawf-anr gawfler-euq mae. Khoer lafkhoer, Aqleqorpaqgur armaf-anr taf-eu Daqyawrnaqsir laer kur-eu tiq ghaq keuq-awr, Daqmaqlir laer kur-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq hawr-eu nuideuq khawf keuq-eu mae. Arlawq, teumirnae aqjeq laer maqjan-eu tsawrhaq jawr, nyiq naq nyiq naq-aer jawr-eu tsawrhaq, aqkaqzaq nyiq naq nyiq naq-aer jawr ghawqmyani jawr-a. Ngaqma daefluf-a siq ler, aqpiq daefluf-a siq ler, aqda daefluf-a siq laer nyiq naq nyiq naq jawr. Nar aerkhawf janlar-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Aqmeq. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, ngar nawmaf-anr aernaeq nya, iqbax maqya noeqpov-eu dawr tsaq-eu tsawrhaq 99 ghaq-euq gharduq, mq-euq khoertav laqkhaq caer-eu navmaqtser, iqbaxzaq tiq ghaq noeqpov noeqpar-euq mirnae, mq-euq khoertav laqkhaq caer dzaeq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, byov-ir-euq tiq ghaq, arlawq, ghoflar ngae tiqjawr, mqtav mirkhanq deuq, mqtav ghaqkhaer deuq, tsawqtur tsawqtur-aer lafkhawf taef taef-aer, arlawq, Chiang Rai United bawrduir baef anr-euq lof-aer, arlawq, yawqghaq navluf tsawqtur-awr nae laqkhaq caer-eu lof-aer, arlawq, teumirnae, nawq-euq cawq tiq ghaq, nawq-euq aqyuif aqnyir tiq ghaq, Yeqsur jawrgar ghoflar ngae, mqtav mirkhanq khanqlanr ni laqkhaq caer-eu mae. Nawr khawf laqkhaq caer taef-a. Aqmeq. Nawr Kalizaq geuflar gar yamawr-eu laqkhaq caer-eu teu caer dzaw haw sher. Ngar teu caer dzaw haw-awr nae maqya mawr nar, laqkhaq maqcaer nya. Teumirnae yamawr ni aqgeu gar yamawr-a, aqmyan yamawr-a laer povluf ma. Teumirnae guiqlanq dawq, Haeqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer laer, guiqlanq dawq maeqngae maqjan-eu deuq baqda ghaq maqbaq-aer, jan-eu deuq-euq baqda ghaq yur-awr mae-awq. Teumirnae ngaq-anr jabu jadoer duq janr mae jeq, khoerjeq taqbi lar lawr laer khoerjeq-aer-a jeq, arlawq, khoerjeq nar khawf gar ghaqkhaer Pawrluv noeqkeuv lar ngae, khoerpu jawr khawf janlar mae, janlar mirnae, aer doer-eu deuq-anr maqnarhaq ni, janlar-eu deuq-anr noeqkeuv nae laqkhaq caer ma. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq dawq Haeqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir gar nae dzawgeuf, arlawq, ห้าบทเรียนจากการที่พระคริสต์คุณไปถึงกรีก ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae 34-anr keuvni dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq-a. Guiqlanq dawq maeqngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu maqjan-aer lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khawf yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ จะพบทั้งคนที่มารับเชื่อ และคนที่มาต่อต้าน Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, yaerbof yaerdawq-aq, aqcawq maeq-eu gar narhaq-eu uqtaf, yawqha yawqha yawmuiq-aer povtser-eu tsaq mae. เราควรศึกษาค้นคว้าพระคัมภีร์อย่างจริงจัง ไม่เพียงแต่ฟังคนอื่นสอน Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqcawq Yeqsur-anr janlarni, aqgar jawr-eu aqsurghaq-anr maqkaq, guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. คริสเตียนต้องประกาศพระกิตติคุณเกี่ยวกับพระเยซูกับทุกคนและทุกที่ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq maeqngae narhaq-eu deuq jawr-eu artiv-anr bae-awr, huiq-eu Miqyaer kakhof-eu jeq yamaeq-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณแห่งความรอด ควรเริ่มจากจุดที่ผู้ฟังเข้าใจ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq maeqngae maqjan-eu deuq baqda ghaq maqbaq-aer, jan-eu deuq baqda ghaq yur-awr mae-awq. อย่าท้อแท้ แม้มีคนไม่เชื่อ แต่รับกำลัง เพราะคนที่เชื่อแล้วประกาศต่อไป Aqmeq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq Miqyaer-eu, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Guiqlanq dawq Haeqlaqsar meuq-anr gaqkeuv-ir gar nae, ngaq ha heumyav jeq ya dzawgeuf ma. Yawqjeq navluf maqnoeq taq jir nga law hawr khawf ni-euq, aqgeu tiqjeq ngaq ha nuima lafkhoer shardawq taq-awr, ngaq ha khawf aqgar jawr, aqsurghaq nae jawr, aqmyan lan maqkaq, Yeqsur-euq garkawv aqjox jaq paq nga laer, nuima lafkhoer nuinoeq noeq-awr, nawq-euq zaqsiq tsawrganr shar-awr, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq za-awr nae, ngaeqdov shafni, ngaeqdov peuqni cawba naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq guiqlanq dawq heu-aq, shiqbuir lanma-anr nae bibuq-ir-eu baoq anr mae. Mqtav khanq-anr sheuqur lef-eu baoq anr mirnae, ngaq ha-anr khawf uirlar-eu tsawrhaq, aqjaf jaflar-eu tsawrhaq jawr law hawr khawf ni-eu, janlar-eu tsawrhaq jawr mae laer noeqtmq noeqmawr, nuima khaqduq ni maeqpeuq ni maeqshaf ni cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf yawzaq zaq-aer ardanq bae-awr, yawqha-euq cawq-anr maeqdanq bae-awr, yawqha aqyuif nyir maeqdanq bae-awr, yawqha Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae nar, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv Dzermirdzer keuvni guiqlanq dawq naeq-ir nyani, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq baoq nae toeqciv-awr shafdawr-eu jeq bi ghaqler, guv-eu jeq-anr bi ghaqler-awr nae, Yeqsur-euq tsawrmyanr bi ngaeqdov shaf, bi ngaeqdov peuq naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.